Tomorobuli etuani yagetembe yamasemu monchumulili katukwanira igoro ya amagazeti bono mambia nabigo alialikirwe ansobulekebwa magazeti mabya bono gazeti njemwata soko kwani gazeti ya The Daily Nation bono mambia nero turachikulirilia aso oboime mbwate gazeti ya Taifa Leo ekara tukuchaka bene kigima matiruta amagazeti yalikire amangana mange nande katonyerigeri amambia bono lituli matatu mangana komolekeruga mange tuwata mangana ko ruchinse mu cyuburai nabiga mangana ko rwa asichinse cha Michael gazeti ya The Daily Nation bono mambia ko cyako mwanchumulireli ni gebwa tumugano yukwanira CSX Paymaster in sharing 10 billion oma owners in distress mangana umugano ulikirega iga bono mambia nabokoro umugano ulichibichi cha kabiri na gatatu ukwanira ngaki bono abamenyi abange abantu abange kura sense muri Ruiru ime county ya Kiambu baguchi konyora uburogoso baraliriso somenyakemini maiga y'ikinyumba cyabone mecyabo guchiko tagurwa kubatkana nokubu ase ekine kindemero yukagire koba eyoyo mu bwabarayi James okorokunga nere James Kanyotu agoseka Nyotu's family nabokora umugano likirega igabantu wetani rwemo niko bono cyamate wetani rwemo kiro cyo buronya nabigese nyakemini maiga yekine kyo gyaba bekira sakongu asobone mecyabo guchiko tagurwa nedemerigo chikorenwa abanyene mugano likire chibe cyakabiro bono mambia mwitega matirisa yes ase mangana yechindemero nochenga anaigase gazeti ya Taifa Leo ekoranga wanachama 3800 wapokea timiliki kwa ardhi yao chinsemo cha Kibiko yes ekerutu kwa namangana endemero endemero ne ntokire very sensitive sana bono nabokonyoranga ebi nabiri bya malimo bira seki kambero ekero bya kire bya elire nkirege ko era kyalete mechanda sabantu kwanyare kende kielire kiambero kiarule hautinga bole mubwire ninyarebe chinyumba cyataguru abanyene bawurukire kemo bono mechando bolemo naye kubwatikira kyo bolemo kwa manyiki ne kyaunga kire na ndekene linda mangana yendemero chibechi ne cyagatatu bono mambia ekikukwanira ingana igoro yekombekeli kyo botukino bosalia EACC Ethics and Anti-Corruption Commission bono nigo kiarugo chika ase boigo gose amangana auctions gose bintu bono enibo etanti shilingi chimiliona chimisano na isano ya ababwatani nabasani baye uyo kabiro mu governor bwe county ya Migori Okoth Obado ikibono chigo chikoba auction ndego sebe chikoba bikuru bakurwa kugatikana nokubu nekigambero ayiye kagirenga nigo batubegete chinguru chinene nabigo kunerelia amangana county nilibo ye county government ya Migori yuzi amangana likirega chibiche gatatu ko ndina somo kano igama tireta okoranga abayiga batatu ngokwanira yokorokunga nere Jared Kwaga Joromotieno Caroline Obua na Otago Ochuki abane nige otebekana ngaba bwatente nabayigo asi serikali ya Obado asuku neriliana bayigo kuikirania obo salio bayigabu kondeleni boye county asensamali county ya Migori onsarigo okuruma chibesa chichi serikali chichi county chichi county ogo senengana korengana nekiombe kyo butuki kya IEACC ose Ethics and Anti-Corruption Commission nigo bono chi county ochigendrete komorekero ngatalinga nonyene serikali ya county ya Migori yoka chi serikali nechi nyinge ose chi county nechi nyinge chigendrete gutwara omochando yupora bono county ya Bungoma nero county ya Kakamega nero ya betenga kuligeri bare omo waziri Wycliffe Ambesa oparanya nabo igo asinsemo yende ntubate county ya Bomet yo bwate omochando yo kigema county ya Kiambu nechi nyinge chigendrete gutwara omochando inonye county ya Isiolo omo governor yes ekarugulira ngane igeri kirega yakora ngane kigambero kiligia igekurukunga egosika mbere negia anti-corruption na court ya Milimani aliso mu Nairobi nigukyanyolira abayigana mamocho kubwatikana na mangana igakolekanete gati yo mwaka oli bwechirube na ngwanse 13 wika omwaka oli bwechirube na ngwanse 15 nobere nabono nigo egotebekana enibe igaise ne chimilioni 5 chintu 5 gosi milioni 5 na 5 egochikonyara ko bage kurwa gosikoirwa ne kebyombe au ebyairo olibaga ne ekebekeli kyo botukino bosalia
mambia ayino mangana likire mwanchu muri ya gazeti ya The Daily na bokora asubechi chekati kuli kukuligire mangana ndebono mambia nyora mangana likire gazeti ya chibine chakana bono mambia yukonera State House and delegation money power and abricks na bokora igali amangana yoborai kero umurai bwenso mangana kumulikeruga iga inganiga yomurai bwenso musike Daktari William Ruto kurangilia abantu kuchiali go delegation gushya State House umugano onoliga yokora kingano enerenga kie mokera lingu musaho moke alinga siskuru a young man ulenge 1980s niga kera alinge university gali na chete taro burai we serikali ya alinge ya Daniel Toroitich Moi akaenda paka State House agachikukwa ni president bono nera hako kolege ntekeiga anyole tekera chete chinkwana president Moi akwanete andake guikira bono yane chiagera taka chakobe president bono nera hako ali abantu bomukwana State House umugano ulikirega iga speech chiakane igazeti ni ya The Day burai wa Moscow ila Ruto gotebekana aiga speech ya kabri gazeti ya Taifa Leo kihiki mukozi wa Ruto serikali ikianza kuimarika serikali ya chakire korokana gokorobia kera korokana nga andake umosike kithire kiniki neroganyereire elinde anyare kokorera serikali ya Moscow ila Ruto tutigata sesa mu burai mwanchu muri boro mambia ase gazeti ya The Daily Nation tibechikatana limo ihukwanera igoro ya Matiang'i device but pressure demands transparency by state wono umwaziri bo uyo kabiru mwaziri bo bolende umukoro Daktari Fredo Kengo Matiang'i nigo aganiribu asio kukura serikali asakotebanga agututera mangana yibya marakiri kulinda gotebanga tige serikali beketeneni amangana ali ukwaranga ni ganda kekera lingo burai nigaruberetie nabo igo ne serikali yalinge ya Uhuru Kenyatta gumoita gosego itaruto amangana yonsi agotebanga nyabiki goteneni egera bakenya bamanye asono musike Matiang'i agotebanga ayido mangana yobokora agotebanga umuraibu city gati kungaina bakenya nabo igo asukwenyorera obonene kara soborai mangana yonsi nyore aziga zeti bechikatana limo tyanga agotebanga bikango teneni toengu kangu boshahide umaite amangana tinate tu kwana story chikorende amangana nale anyarto kukwana kiralingi chinsemo chiri chanyamache mebunge abu basiri tukoria Jumamosi ekera kubulinga omugusiboni gigintu kiraro no kubeka bantamo gusi kukwana nilio gelimo hanini gagotebanga eno nkarete ama eno itabire arenga kinakebana gitaba naone mpaka edebe pako mohelio ayino mangana siasa mwanchu muligereri nabokonyora ansige city yande kuro chinse chamaiko nabokora amangana kuru chinse mo chia Middle East ekresigi chirichi chibuga tete somo ya Israel gati yabangi benseri ya Palestina nabokoro mugano uli kichube chikatana gatatu nyonyore ase Somalia Gaza ayuna bokonyora ebiye ku mwanchu muligere yamanganande kurasi county ne chisemo chirichi chibe chikomena isatobona mambia nabokora ngaki county chiko sire chibilion chichibesa kubatikana na mangana ya madeni ayu chitarakana amagosama kobesa guchi asisemo au anamono asi chiabere chiko kobesa kurwa egati yabo chi contractor egotobekana mugano uli kirega kaunti nyinge njira kana ba contractor chibesa lakini mangana nde niko chibata madeni amange ina mangana na kubokora nande mugano gaiga orolenga ngakyo mulingoli bwichisabu bwe serikali Daktari Margaret Nyakango ngakiaga gosemo control bwe budget Nyakango Margaret Nyakango kyokwana mangana yo anamono ase county au chibechi chagati ase chi county hicho page ya kana gazeti ya Taifa Leo egotebanga county za Nairobi, Kiambu, Mombasa, Machakos na Wajia, Nakuru na Bungoma azijalipa madeni kwa miaka mitatu asemia ketatu bono chi county hicho njiranya rakoba kose kubatakana no report yoro rwanyale tukubato kwa bono na Dr. Margaret Nyakango bono bakorokinga chi county hicho nigo chibwate amadeni muna kwa yabekire nchibwate emechando asemia ketatu bono chitaraba chiko ikirani huwa kanoko kurende ase gazeti ya Taifa Leo ringana linene egotebanga nani kama Kenya ukwandara amangana ayechiko sorry ayonda chiko mutigira Wiza Crown kiagira bono Kenya nigo asensengi makenya nigo yanyalete kuba namba 2 korwa sama mirani ya Tokyo nkole kinga Wiza Crown gago chagasi go sorry na atumanyi atumanyi abanyankongo na bebote chibicha chabanya gold na bwiga banyolete na bronze gotebekana Kenya ya ireti gold chons gold chire na chire isano na ibere ekerense ya America tangane ne chi gold 14 tendency
ya Kenya kabwati na isano na ibere echichinde kabwati na isato ibere gotirimboka kore ndigo no kumanya ngasoro kongoro Africa Kenya nero yanyarete ko esokia kose abasai bali bonsi bakowakilisha timu Kenya nabo banyarete kwimukia Tetu akenga byomono waguchese abakenya banariadha bali bakolira umukia kigima baenekiri abasaza bakungu baenekiri Kenya nyore elimi sirigia asokubuli ebendera ya Kenya kurwa senseri ya Chopana asama mirani ya erete ime muchulia Tokyo ayonsi Wiza Crown ngoso aresi bitia tu mwenye subu imenobo kangaru kigima ntukura segazeti tiatoja kolirega umatirita imwambia bono timenubu atekende tutakora neringa ki abali mu ba JSS gusa abali mu ba junior secondary niko bono bakubulinga junior secondary enyare kweserorwa korwa ase skuru yoboroso basoro mwanchu buliringa guikiraga gwa seseme ya buli mu gazeti tukura gotigaga ukulinde tuwe banga keke kiribusio Wiza Crown gucyara mangana ali chikosori lakini asibono tukuranga n'omuntu mukomo ketra sase jiduka traka na jibele tukirana tukwa tunazidi kusonga mbele tusikate cyane. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiriye amabati enda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo babakolemiremo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na boigo